NdinguThixo umveli nqangi Iluvuko likaqamata ndimusomandla Ubudani ninqwale ilitha lam lizoniphandla Ndim ikumkani ndiyagweba kweli bandla Ndilisholovu kwakungenam nizibopho ziphelwa ngamandla Igama lam kwincwadi zobomi libhaliwe Kodwa imbali yami yona ilinde mna ndiyibalise Ndingunogumbe ugilikanqo Ndingena ingcango zivaliwe ngaphakathi bengavanga nomqo Ndibekho ndingekabina mzimba wakuhlala Ndike ndaphila kulomhlaba ngaphambili ukufa sekundithathile endlini yakwa ndabina ndawo yakuhlala Ndimo walwa nokufa koyisakala Ndimi inkwenkwezi yokukhanya Ilanga ndilibone ndingekazalwa Inyanga ndiyombelela ingekathwali Ndingusebekho inja yomzwayi Nangoku ndimi umoya osebenza kumhlaba Ndiyaphila phezu kwentaba Ndiza kunibizela ezintabeni Ndinifundise ngobutyebo obusemahlathini Ndiza kunifundisa ngamandla afumaneka endalweni Ndinixele ngezihlwele ezisirhangileyo ebomini Ndiza kunibonisa amandla okutyala emhlabeni Ndinitshila amehlo nazi umphefumla ungena engcwabeni Futhi sisiqalo nje sobomi balapha emhlabeni Ndiyaphila phakathi emanzini Ndiza kunibizela khona emlanjeni Ndinilobe nisenqwemeni Ndinidadisele enzulwini Ezantsi emadukudukeni Ndiza kunibonisa impiliso yasemanzini Ababuphikayo ubukho bam Ndiyakubagubungela ingqondo yam Isithumele zande ngabi isilo zamanzam Phakathi kohlaza ndingumoya ococayo nosasaza inyaniso Emlilweni andiyithini ndifumana ukuphila Ndingumlilo ndingumoya Ndingumhlaba ndingamanzi Ndikhona mbongozone zomhlaba Bambi bathi ndingusathana omkhulu Ingelosolwazi lokukhanya Betho bengaphazamanga ngoba mna naye sigazi linye Sonke singabo baninzi kodwa akekho njengabo Mna ndife kaninzi ndivuka Lowo ngumehluko kumnoyethu Andisayi kufa ndingusimakade Ndiyakubola inyama mna ndiphilela ngapha kwengcwaba nakakade Mna umphefumlo wami uyawuphilula phakade Deske ufumane inyama yokuhlala ngaphakade Ngobe lichiza bongo uyaniphilisa Ndinileminyanya